Елхоты бирӕвӕрсыг колледж кусын райдыдта 1984 азы. Уӕдӕй абонмӕ ӕнтыстджынӕй архайы фӕсивӕды раст фӕндагыл ӕвӕрыныл. Цӕттӕ кӕнынц алыхуызон къабӕзты специалистты, се хсӕн хъӕууон хӕдзарады кусджыты, электрикты, программистты, иудзырдӕй, адӕмы цардыуаджы ӕхсызгонӕй чи хъӕуы, ахӕмты. Архайынц сӕ куыст нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ аразыныл. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сӕ дӕсныйӕдты нымӕц кӕны фылдӕр. Ӕрӕджы та Елхоты бирӕвӕрсыг колледжы сси ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы лауреат. Банымадтой йӕ нӕ бӕстӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕндоныл. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн ме мкусӕг Гогаты Марат. Ныр Елхоты бирӕвӕрсыг колледж нымад у нӕ бӕстӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕндоныл. Ӕппынӕдзух сӕ архайынц студентты ахуыр кӕнынмӕ разӕнгард кӕныныл. Аразынц сын ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ дӕр. Ахуырты фӕстӕ сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ дихгонд ӕрцӕуынц хицӕн секцитыл. Уый руаджы сӕ зонындзинӕдтӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнынц. Ацы хатт дӕр сты хуыздӕртӕ. Бацархайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Сарӕзтой йӕ Санкт-Петербурджы социалон статистикӕйы наукон-иртасӕн институты. Конкурсы рӕстӕг мониторингы фӕрцы сбӕрӕг кодтой, колледжы куыст пайда у ӕви нӕ. Уым архайдтой нӕ студенттӕ, сӕ ныййарджытӕ, нӕ раздӕры ахуырдзаутӕ, куыстуӕттӕн компанитӕ, куыстдӕттӕн компанитӕ. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй колледжы куыст разынд пайда ӕмӕ бирӕтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Колледжы канд ахуырадон хъуыддӕгтӕм не здахынц се ргом, фӕлӕ ма архайынц ахуырдзаутӕн се сфӕлдыстадон ӕмӕ спортивон курдиӕттӕ раргом кӕныныл дӕр. Арӕх ӕнтыстджынӕй бацархайынц республикон, стӕй ӕппӕтуӕрӕсеон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты. Ныртӕккӕ колледжы ахуыр кӕнынц 600 студентӕй фылдӕр. Сты куыд нӕхи, афтӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр Дагестан, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Цӕцӕнӕй. Афӕдзы дӕргъы цалдӕр хатты фӕсивӕд сӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ацӕуынц практикӕ нӕ республикӕйы кусӕндӕтты. Ис ма сӕм хъӕууонхӕдзарадон техникӕ дӕр, уыдоныл ахуырдзаутӕ сӕхи фӕлварынц практикӕйы хуызы. Махӕн нӕ СЦК, специализированный центр компетенции, хеуырд ам Северной Осетии иунӕг йеддӕмӕ нӕу. Ӕз мӕнӕ Кавказ дӕр куы райсӕм Уазӕгуаты ӕрцӕуынц алыхуызон республикӕтӕй, Дагестанӕй, Кӕсӕг-Балхъарӕй, нӕхи районтӕй дӕр нӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ сын нӕ ӕрмӕгыл кусыны бар дӕттӕм мах. Кусынц ӕмӕ сын цы нӕуӕй та сымах ӕмбарын кӕнӕм, цӕмӕй ахуыры кӕрон сын вӕййы экзамен демонстрационный экзамен хуыйны по стандартам WorldSkills. Колледж цалдӕр хатты архайдта национ проектты. Цы гранттӕ рамбылдтой, уыдоны руаджы сӕм фӕзынд дыууӕ хъӕрмуаты. Цы дзы рзайын кӕнынц, уыдонмӕ фӕсивӕд зилынц сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уый руаджы фӕлтӕрынц зӕххимӕ куысты. Цы джитритӕ ӕмӕ пъамидортӕ дзы ӕрзайын кӕнынц, уыдон экологон ӕгъдауӕй сты сыгъдӕг. А фӕстаг рӕстӕг ма фӕхуыздӕр сты хӕринаггӕнджыты уавӕртӕ дӕр. Сӕрмагонд агъуыст сифтонг кодтой ног кусӕнгӕрзтӕй. Алы ахуырдзау дӕр ахуыр куы фӕуа, уӕд хъуамӕ радта экзамен по стандартам WorldSkills. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ ахуырдзаутӕ ӕндӕр рӕттӕм экзаментӕ дӕттынмӕ ма цӕуой, уый тыххӕй скодтам ног лаборатория поваров-кондитеров. Йер алы сывӕллон дӕр поварыл, кондитерыл чи сахуыр кодта, уымӕн йӕ бон у ацы помещенийы раттын экзамен по стандартам WorldSkills. Цыдӕриддӕр дзы хъӕуа, алцыдӕр уже заказ скодтам, уже сын ӕхца дӕр бафыстам, уже ам ласт сты. Ӕртӕккӕ архайӕм, мӕнӕ ногӕй кӕнӕм, уже ног пецтӕ ӕрӕвӕрдтам, ног столтӕ, ног мойкӕтӕ, вытяжной вентиляционный системӕ ног установкӕ скодтой. Ӕмӕ дарддӕр иннӕ хъуыддӕгтыл дӕр афтӕ архайдзыстӕм. Ӕртӕккӕ йын аивдзыстӕм мӕнӕ йӕ пъолтӕ. Ацы аз студенттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ног зонындзинӕдтӕ куыд теори, афтӕ практикон ӕгъдауӕй. Уый тыххӕй цӕттӕ сты ахуыр ӕмӕ кусынмӕ. Зӕрдӕ дарынц, дарддӕр фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ сӕ къухы кӕй бафтдзӕн, уымӕй. Гогаты Марат, Пелиты Сабинӕ, Тъехты Айвенго, ахӕм хабӕрттӕ.